Organizasaun sosiedade sivíl lamenta aktu brutalizmu husi oknum membru F-FDTL ne'ebé halo agresaun fíziku hasoru joven mane ida iha suku Lauhata, postu Bazartete, munisípiu Liquiçá. Asosiasaun HAK liuhusi komunikadu imprensa ne'ebé realiza iha Farol, sesta-feira, loron 11 fulan Outubru, tinan 2024. Portavós Isaías Soares haktuir, iha loron 5 fulan Outubru tinan ne'e, iha tuku 4 madrugada, vítima ho naran Jorge dos Santos hetan agresaun fízika husi membru F-FDTL na'in neen ne'ebé fardadu ho arma kompletu iha festa kazamentu ida iha Aipelu, aldeia Raukasa, suku Lauhata, postu Bazartete, munisípiu Liquiçá. Tuir kronolojia katak, iha altura ne'ebá, vítima ho kondisaun lanu, sente la haksolok tanba festa refere taka sedu de'it. Nune'e, nia hasai liafuan ain kanek Timor-Leste, nusá taka festa sedu de'it ne'e. Hafoin ne'e, membru F-FDTL na'in ida hakat ba hakbesik vítima ne'e, hodi tebe kedas evita nia koskoleta, nune'e vítima ne'e husu deskulpa. La para iha ne'e, hafoin ne'e membru F-FDTL ida seluk mós hakat ba, hodi tebe tan vítima, depois sira seluk hakat mai hotu, hodi tebe no tuku vítima to'o monu ba rai. Oknum sira-ne'e lori kilat hun baku vítima to'o la hatene an. Santos, iha suku Lauhata, postu Bazartete, munisípiu Liquiçá. Kronolojia kazu, iha loron 5 fulan Outubru, tinan 2024, hale'u oras tuku 4 madrugada, Jorge dos Santos hetan agresaun fíziku husi membru F-FDTL na'in neen, ne'ebé ho farda no arma kompletu iha festa kazamentu ne'ebé realiza iha Aipelu, aldeia Rauasa, suku Lauhata, postu Bazartete, munisípiu Liquiçá. Motivu husi agresaun fíziku ne'e, membru F-FDTL na'in neen ne'ebé hala'o, halo tanba vítima Jorge dos Santos ho kondisaun lanu no sente la kontente ho festa kazamentu ne'ebé taka iha tuku 4, ho kondisaun tuku 4 madrugada, nune'e hodi hasai liafuan ain kanek Timor-Leste, nusá taka festa sedu de'it. Derrepente, membru F-FDTL na'in ida hakat besik Jorge hodi tebe kedas iha nia koskoleta, no Jorge husu deskulpa no dehan, ha'u halo sala saida maun. Hafoin ne'e membru F-FDTL ida seluk mós hakat mai hodi tebe tan no membru F-FDTL ida seluk hakat mai hodi tebe tan no tuku Jorge monu ba rai, hafoin sira hotu lori kilat hun baku Jorge to'o la hatene an. Membru F-FDTL sira-ne'e baku no hodi kilat fai iha Jorge nia isin-lolon no to'o membru F-FDTL na'in ida nia kilat monu no Jorge kondisaun la hatene an, no fila an taka tiha kilat ne'ebé monu, nune'e membru F-FDTL ne'ebé kilat monu foti fila fali nia kilat hodi hakilar, tiru raan tiha Jorge nia ruin sira. Asaun husi membru F-FDTL na'in neen ne'e akontese iha ema barak nia oin, tanba hafoin festa kazamentu remata, maibé la iha ema ida mak brani besik ba, tanba agresaun fíziku hasoru Jorge refere prátika husi membru F-FDTL. Nune'e Jorge nia biin maka hapara asaun violentu hasoru membru F-FDTL na'in neen, tanba haree ba katak Jorge ho kondisaun la hatene an ona, hafoin biin foti Jorge hodi lori sai husi tenda laran mai iha li'ur, Jorge hahú hatene an fila fali no oin sei halai tanba hetan agresaun. Koko halai subar hodi salva an husi membru F-FDTL na'in neen ne'e. Hafoin ne'e, sábadu dadeer de'it membru F-FDTL na'in neen ba buka fila fali Jorge iha uma tanba husi membru F-FDTL na'in neen ne'e ida nia an monu. Deskonfia katak Jorge maka halo iha momentu sira baku nia Jorge iha tenda laran. Asaun buka tuir husi membru na'in neen ne'e la'ós to'o iha ne'e de'it. Hafoin sábadu dadeer membru F-FDTL ho farda no arma kompletu ba buka Jorge iha nia uma. Ho hamriik hale'u tiha uma hodi hafanu no obriga família atu hatudu lalais Jorge nia paradeiru subar iha ne'ebé. Iha loron hanesan, mais ou menus tuku 10 dadeer, membru F-FDTL sira nafatin ho farda no arma kompletu, akompaña husi PNTL munisípiu Liquiçá, fila fali iha Jorge nia uma hodi husu tuir inan, tiu, maun, biin no alin sira. Momentu ne'e kedas membru hirak ne'e obriga Querido dos Santos nu'udar maun husi Jorge tenke tuir ba eskuadra PNTL Liquiçá. Membru F-FDTL na'in neen ne'e dehan kedas sa'e kareta F-FDTL nian, maibé elementu PNTL ne'ebé akompaña sira iha momentu ne'ebá la fó atu maun husi Jorge sa'e tuir kareta F-FDTL nian. Nune'e Querido dos Santos maun husi Jorge sa'e kareta PNTL nian maka hodi bá presta deklarasaun iha eskuadra polísia munisípiu Likisá. Iha sábadu kalan loron hanesan, membru F-FDTL sira ho farda no armadu ohin taka metin hotu no balun uza sivíl nafatin obriga Querino dos Santos, maun husi Jorge, iha uma tenke tuir nia hasoru xefe aldeia ba xefe suku atu buka tuir Jorge nia paradeiru. Liu tiha ida-ne'e, loron domingu, segunda, tersa, dia 8 de 2024, no mós membru F-FDTL na'in ne'e sei bá buka tuir nafatin no ameasa família katak la hatudu no la buka tuir Jorge nia uma, ami halo tetu kedan. Ho intimidasaun hirak ne'e halo ta'uk no trauma família Jorge nian. Iha sorin seluk, hafoin de hetan violénsia maka'as husi membru F-FDTL sira-ne'e, Jorge mós durante loron tolu la fila ba uma no família la hetan nia paradeiru iha ne'ebé. Hafoin iha loron 8 fulan Outubru maka Jorge fila fali ba uma no família deside hodi lori Jorge mai Hospital Nasionál Guido Valadares atu konsulta tan Jorge nia kondisaun ne'ebé mak kanek no bubu hotu. Asaun husi membru F-FDTL na'in neen ne'e rezulta hetan moras maka'as iha koskoleta, ibun, liman, inus-matan. Ain torar sai husi ibun no inus. Deklarasaun sasin Anabela dos Santos, biin husi Jorge, no relatóriu médiku. Família sente katak asaun ne'e hanesan loos iha tempu okupasaun militár Indonézia, tanba sente la seguru, fuan hakmatek bainhira haree militár sira ho farda arma kompletu. Ezijénsia husi Rede Defensoria Direitus Umanus, RDDU, relasiona ho kazu iha leten ne'ebé komete husi membru Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL na'in neen, ne'ebé halo agresaun fíziku hasoru vítima. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.